quelques mots, il vous offre une histoire. Sur un radeau en partance pour la gloire, péripéties qui deviennent des légendes, des inepties qu'il vous livre sur commande. Dans sa tête, il y a des étoiles qu'il s'entête à glisser sur la toile, fragments de rêve à coller au réel, récit sans trêve du clochard éternel. Au fond de l'eau, il installe un décor. Dans un chapeau, en surgit un trésor. Deux grains de sable aux vertus angéliques, très détestables d'une ville colérique. Taille de guêpe, Attila le barbare, au bras un crêpe, ne fait plus de chambard, le bon Agnan, en le piquant au vif, pendant 1000 ans en sera le calife. C'est la pucelle, innocente bergère, qui sera celle dans la même galère, qui boutera, le coup sera fatal, le vieux prélat de son piédestal. La fin du siège, la cité délivrée, on brûle un cierge, la victoire célébrée, du feu sacré pour la pauvre sorcière, la fin navrée de cette cavalière. Le défilé, sortez les oriflammes, par vanité des invités infâmes. Pour les Anglois, on déroule le tapis, c'est pour Jeanne les plus grands ennemis. Mais l'imello d'un conte qui déraille, un mégalo qui sème la pagaille, sera brûlé au milieu d'un grand feu, auto-da-fé en 2022.